Nii uus hooaeg, uued väljakutsed. Täna on siis teisipäevane Track Tuesday. Ja plaanis on meil sõike asi nagu kummardus maailmarekordi omanikule kiptumile maratoni maailmarekordi omanikule siis. Ja ta hukkus liiklusõnnetuses natuke aega tagasi. Me mõtlesime, et me siis võtame aluseks tema maratoni maailmarekordi ja baseerume sellele oma tänase kiirustreeningu. Et näidata, et kui raske on tegelikult selles tempos üldse püsida. Aga kuna meie grupp on ka täna natuke suurem, et siin on ka 21 CC teised noored, siis me teeme seda mitmes erinevas variatsioonis. Ehk et kiiremad poisid teevad kiptumi ajapõhiselt, siis natuke enne nooremad poisid, nemad teevad Pavel Loskutavi Eesti rekordi ajapõhiselt. Ja siis tüdrukud teevad Janes Alume ka Eesti rekordi põhiselt. Et need ajad on siin kõik ilusti välja arutatud. Et hakkame vaatama. Ja see läheb selliselt, et alguses joostakse 200, see on 2 minutit pausi, see on 400, see on 2 minutit pausi. Ja niimoodi 200 kaupa pikemalt, kuni kuhuni nad iganes välja jõua. See on põhimõtteliselt minu definitsioon siis endisele Kipchoge challenge'ile. See seda hakati tegema siis või mõeldi välja siis interneti entusiastide või entusiastjooksete poolt siis, kui Kipchoge üritas joosta alla 2 tunni, kui tal oli see Breaking 2 projekt. Et siis sõike hea show ja meile treeninguna väga hästi sobiv siia tänasesse päeva. Kui kaugele jõuad? No võiks maraton ikka ära joosta, võibolla peale paar meetrit ka, siis saaks võiks rahule jääda. Kõva vend. No hooaja tippmarkid paneb täna maha. Me eelmine ajal jooksime rohkem isegi, et ei pea tippmarki isegi jooksma. Eiffeli torn võiks paista, et sinna maani võiks ära joosta. Road to Paris. Aga kui nüüd aus olla, siis ma kõike täna kaasa ei tee, et mul on siin poolik Ironman nädal kahe pärast, et täna surnuks joosta ei taha. Nii et meie eesmärk siis on teha Kiptum Challenge ära ütleks vähemalt 1200 meetrile. 1200 meetrit või? Jah, paneme selle lukku siis. Oi, väga peaaegu maraton. Jah, peaaegu, natuke puudu. Ma hakkan täiega lükkama. Kui täiega? Alustame kolmega. Saate kõõusalt joosta. Alguses ta oli maas sellest tempost. 200 meetrit pidasid vastu. No ütleme niimoodi. Juba edukas peal kirjas, nii et edasi kõik on boonus. Tuleb veel vä? Äkki ju full shoti ka. Yeah.
money. On hea või? Juba on hea. No mingi 41 kilti veel vist. Eesa kilomaatri on kõige raske midagi, see on juba. Tuleb loomulikult. Väga hea. Tonn või? Tonn jah. Jalg on juba täis juba. Aga palju enam ei saa loota, et peab kogu kaamera käima soidma. Iga hetk võib surm tulla. 249. 40 kilt saaks praegu võist liiga palju pesuda. Aga üks on veel sees, teed sa 1400 ka või? 23, väga hästi! Võiks olla, aga ma ei tea, kas Gregor jaksab selle 26, Aleksandr! Sees ära vedada, nii et kui ei jaksa, siis mul hakkab vist keruliseks. Aga no proovime. On peale jooks. Tossud ära ja peale. Ei tunnu maratoni, siis ei saa. Gregor, kuidas siis maitses täna? Oi, jala väga hästi liikunud. Aga pole hullu, et esimene kord tegin sellest challenge, et 1200 tuli ära, aga peale seda enam kõik kohad olid nii kinni. Et 1400 kaugus see kord ära ei tulnud. Aga no pole hullu, vahel tuled halvad peavad ka ette. Aga muidu oli päris lõbus kuni 800 meetrini. Ei sealt hakka seda edasi juba suhteliselt raske. Millel siis 1600 ära tuleb? 1600 võib proovida järgmine aasta. See oli ikka suht haige. Just sa oleksid 1600 ka ära panda? Üksinda mitte. Et Gregor rüppas eest ära ja siis oli juba üksi kannatamine ja siis ega väga ei jäänud rohkem sisse. No jah. Riinele, kuidas Ironmani vorm siis tundub praegu? Ma arvan, et täitsa okei on, et vist jõuab lõpuni. Millal ära lendad? 3. aprill ja 6. aprill on start.
siis Ironman 70.3 Oceanside, California. Mis siis ootused on või mis seal saama hakkab sinu jaoks? No see on esmakordselt natuke mägises siis piirkonnas mul see Ironmani start. Varasemad on flatid olnud ja ootus on siuke, et arvan, et tuleb päris äge. Et asukoht on äge. Meres saab ujuda, mägisel rattal saab joosta ja rannas saab joosta ja see profi startlist pole veel väljas, aga ma eeldan, et kuna see on nagu hooaja esimene Ironmani profi start, siis seal võib olla päris huvitavaid nimesed kohal. Ja siis otse edasi laagrisse Majorkale ja Majorkale jään mõneks ajaks ja siis lõpetan Majorka Ironmaniga. Et siuke 5-6 nädalane välismaa blokk tuleb. Kokkuvõttes ma arvan oli nagu päris hea, sest selline nii-öelda väljakutse formaat on paneb sportlased natuke teistmoodi sellele trennile peale vaatama ja see ongi selle eesmärk. Et kokkuvõttes ma arvan, et me saime väga hea treeningu. Täpselt sellise nagu ma ootasin sellelt treeningult, nii et väga, väga positiivne on, mille najalt neljapäeval siia tagasi tulla ja uus treen otsa panna. Et ma usun, et siin ka mõned nagu said oma väiksed sellised nii-öelda raskuste ületamise õppetunnid ja sellised väiksed asjad, kuidas moodi ise endaga toime tulla. Et see on ka hästi, hästi oluline. Nii et, jah, kobe. Mis sa nüüd õhtul tegema hakkad? No nüüd on trinn tehtud. Trinn läks halvasti, aga pole midagi hullu. Et nüüd õhtule polegi midagi erilist teha. Et lähen õppima, siis sööma. Ei saaks juba magama minna, sest järgmine päev on juba kelle 6 uuesti trenne. Ja siis läheb juba sama rütmel kõik jälle edasi. Nii et... Respect the grind. Respect the grind. Ja teile kõigile pealtvaatajatele, et kohtume juba järgmises videos. Olge muhedad, olge tugevad ja tšau!